Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Dab laug Txhiaj kuj kom kuv tuaj saib nws ntev ntev los lawm tiam sis kuv kuj tsis muaj sij hawm tuaj li. Hnub no ces kuv kuj lauj zias hauj lwm tuaj saib dab laug Txhiaj ib hnub. Hnov neeg zej zog tias dab laug Txhiaj no lub tsev kuj vau tag lawm thiab piam tag nyob tsis tau lawm, ces tsis muaj nyiaj yuav too vov, thaum ntej ces vov nqeeb xwb ces lub tsev no zaum no cov nqeeb lwj tag thiab ho vau tag lawm. Ces lub tsev no, lub caij ntuj los los nag ces lawv yeej nyob tsis tau hauv tsev li na. Hauv tsev los ntub ntsuav tsis muaj chaw nyob chaw pw li. Es zaum no kuv yuav coj nej mus saib seb hauv tsev zoo li cas na. Es nej nrog kuv mus saib na. Ub, nyob zoo os niam tais. Hnov lawv tias koj mob ceg no, koj txiav ceg puas tau zoo na? Koj mob tau tsawg xyoo los lawm os? Mob thaum ua nplej yom txog tav no li. Koj yeej mus tsis tau kev ib ruam li los puas yog, koj yeej swb li ko xwb los? Yav tag los peb nyob ua ke kuv kuj ntsia koj yeej mus ua teb ua noj ua haus, teeb mus rau ub rau no tab sis zaum no txij thaum mob los ces koj yeej tsis tau mus kho li dua li os. Li ntawd ces koj puas muaj dab tsi tham rau kuv, kuv yuav pab seb puas muaj ib txoj hau kev yuav kho tau koj txiav ceg rov qab zoo los kom koj thiaj muaj lub neej zoo zoo nrog luag ua na. Kuv xav kom lawv pab tau kuv mus nrog luag teb ua tau noj thiab tau lub neej zoo ua thiab. Yog, hais rau ib tsoom phooj ywg na, tus niam tais no lub npe hu ua Pob Tsuas no yog xeem Vwj na. Nws ob txiav ceg no mob tau ib lub xyoo dhau los, ces txom txom nyem nyob lub tsev zoo li no xwb, tsis muaj ib txheeb nyiaj mus kho thiab tsis muaj niam muaj txiv thiab ces ua rau nws sij ntoog mob li no ces txog lub sij hawm tam sim no nws txiav ceg yeej cia li tuag lawm mus tsis tau kev lawm na. Cov phooj ywg sawv daws yog leej twg hlub ces ho hu maiv rau kuv, ces kuv mam li nrog nej tham na. Zaum no mus xyuas hauv tsev na, dab laug Txhiaj lub tsev zoo li no xwb na kwv tij. Peb Hmoob tseem yog peb mus ncig ces tseem muaj cov txom txom nyem li no na. Chaw pw chaw nyob zoo li no xwb. Yog leej twg muaj dej siab los hu rau kuv tau na. Peb muaj zog ces peb pab lub zog, peb muaj dab tsi los peb sib pab tau tag nrho na. Chaw nyob chaw pw zoo li no xwb. Saum tej no los nag tag nrho los yeej nyob tsis tau hauv tsev thiab, tsev to qab tag na. Peb mus saib nraum zoov thiab. Nyob zoo dab laug, nrog kuv tham lus ib pliag tso. Koj lub tsev vau tas lawm ces koj yuav muab rhuav ua dua puas yog? Koj cia lam nyob li no xwb. Twb vau tag ne. Zoo kawg. Tsis lam muab ua kom thiaj tau luag nyob hauv na. Nyob zoo na, hnub no dab laug Txhiaj kuj kom kuv tuaj saib nws ntev ntev lawm tiam sis mas tsis tau khoom tuaj saib thiab hauj lwm ntau ntau li. Hnub no kuv ho muaj lub sij hawm tuaj saib nws no. Hnov neeg zej zog tias nws lub tsev no kuj vau lawm tsis muaj tsev nyob lawm thiab, nws muab ntsaig na hnub no. Thaum lub caij ntuj los los nag ib mas lub tsev no yeej nyob tsis tau tsev li ces lawv cov niam tub nyob txom txom nyem na. Me nyuam los tsis muaj ris tsho hnav tsis tau khau rau li. Tus no na, dab laug koj puas muaj lus tham dab tsi rau saum YouTube no na? Los saib kiag tus no tham. Los saib tus no rau koj tham lus. Koj lub tsev no piam tag lawm koj puas muaj chaw nyob lawm thiab lossis koj yuav ua dua tshiab na? Ua li ntawd puas yog? Koj kuj txom nyem kawg thiab koj puas xav tham ib lo lus rau saum YouTube no li cas? Li ntawd puas yog xav tus me ntsis nyiaj pab ua tsev, yog peb pab koj xwb peb tsis muaj nyiaj peb pab ua tsev koj nyob no koj puas kam thiab? Peb tsis muaj nyiaj ces peb pab dag zog. Nyob tau txom nyem kawg tiag. Peb Hmoob yog tsis ncig xwb, yog mus ncig tseem pom cov txom nyem li no mas txaus hlub kawg na. Saib na. Tus dab laug no nyob rau ntawm peb lub zos Paj Luam Ob na, lub xav Pw Npom, lub xeev Xeem Las no. Yog leej twg xav ntsib nws thiab xav hu rau nws ces hu rau kuv na. Peb mus saib lawv lub neej xaus li no xwb. Muaj sij hawm kuv mam rov qab tuaj thaij dua rau nej cov phooj ywg sawv daws na. Rov qab mus nrog tus niam tais no tham dua. Koj sim sawv mus kev seb mus puas tau na, los sis yeej mus tsis tau li na? Koj yeej mus tsis tau li puas yog? Koj mob tau tsawg xyoo no? Puas tas kuv hnov tias 4 xyoos no. 4 xyoos yeej mus tsis tau kev li puas yog? Tus niam tais no mas thaum yav tag los tsis tau mob ceg mas nws yeej ua noj ua haus, nws yeej rig nrov rig rau ub rau no nrog luag tej ntxhais thiab, tab sis txij kiag hnub nws mob ceg los ces nws yeej mus tsis tau kev li na, tab sis kuj yog txom txom nyem nyob vaj tse zoo li no xwb, tsis muaj neej muaj nus pab coj mus kho ces thiaj mob ntev ntev tsis paub zoo li no na. Yog leej twg hlub hu rau kuv na.